Rahat olacaksın yani. Tamam? Yani hep böyle oturacak mıyım? Evet. Ben çalıştığım sürece sen oturacaksın. Aa, olmaz öyle şey. Sen otur da ben çalışayım. Olur mu? Hadi bakayım, gel şöyle. Tamam. Bak Zeynep, senin bir resmini yapacağım. İstanbul'a dönünce de heykelini yapacağım. Oturmazsan olmaz bu iş, tamam mı? Peki, oturuyorum öyleyse. Ah, şöyle. Şimdi düşünüyormuş gibi dur şöyle. Hayır, hayır, olmadı. Birini düşünüyormuş gibi duracaksın. Hay Allah, gene olmadı. Önce şu ayaklarını şöyle uzat bakayım. Şu elini de şuraya koy. Şimdi tamam. Şu elini şuraya koyalım. Şimdi birini, sevdiğim birini düşünüyormuş gibi yap bakayım. Sevdiğim mi? Sen kimseyi sevmedin mi? Annemi. Fakat o öldü. Şimdi de ablamı seviyorum. İltimas geçmişsin, ben bu kadar güzel miyim? Tabii. Şu resimde bir pırıltı var ya, aslında o senin güzelliğin değil, içinin güzelliği. Seni görene kadar yeryüzünde artık saf kız kalmadı diye düşünüyordum Zeynep. Aa, gene taşırdın sütü! Eyvah! Dalmışım abla! Bu kaçıncı? Bir kız ard arda sütü taşırmaya başladı mı, yüreğine aşk düşmüş demektir. Aman sen de abla, ne aşkı? Bilmem. Kaçan kuşa sormalı. Hah, bir ördek! Vurdun onu, hem de havada vurdun! Ne o Zeynep? Av köpekliğine mi başladın? Kek ayağını. Nasılsın Nazmi? Çocukluk arkadaşıyız senle. Döneli onca oldu, ne aradın ne sordun. Vaktim olmadı. Doğru. Çiftliğin tadını çıkarmaktan sıra gelmedi. Biraz dinlendim, o kadar. Zeynep, ilaç gibidir. Hele şehrin gürültülerinden sonra. Değişmemiş huyun, eskisi gibisin. Açık konuş, ne demek istiyorsun? Görünen köy kılavuz istemez. Bize gelince her yer yokuş. Nazmi'ye gelince dağ bayır düz. Çok talihlisin Nazmi. Eskiden beri her şeyin iyisi senin olur. Çiftliğin büyüğü, atın en cinsi, silahın iyisi. Ama bir şey var ki, onda yaya kalacaksın. Neymiş o? Bilmem. Düşünürsen bulursun. Aranızda bir şey mi var Zeynep? Kendi kendine gelin güvey oluyor. Beni istetti. Oysa ben... Demek büyüdüğünde taliplerin çıkıyor ha? Bense seni hala çocuk görüyorum eskisi gibi. Yani kara kuru keçi boynuzu misali öyle mi? Hayır! Bir gül, bir gonca. Seni ablamdan istesem bana da mı hayır dersin Zeynep? İstemek mi? Korktuğum için hayır derim. Çünkü ben senin yanında neyim ki? Bir çiftlik kızım. Ama saf ve temiz. Hayatım o biçim züppe kızlarla tükenip gitti. Şimdi bir ailem, çocuklarım olsun istiyorum. Onlara yakışacak en güzel anne olarak seni seçtim. Sen de istersen tabii. İstemez olur muyum? Gözümü açtım, seni gördüm. Hep seni bildim, hep seni sevdim. Çocukluğumdan beri. Kaç kereler yeşil türbeye gidip rüyalarımın gerçekleşmesi için dua ettim. Sevilmem hep gözlerini, biliyorum sevdiğini.
bana kuşlar söylemişti aşk çağına geldiğini. Yazık gözyaşlara, yazık sitemlere, değmez bu dünya üzülmeye. Yazık gözyaşlara, yazık sitemlere, değmez bu dünya üzülmeye. Saklayacak ne varsam ki söylesene. Sevgi ve aşk ayıp değil, saklayacak ne varsam ki söylesene. Sevgi ve aşk ayıp değil. Saklama söyle sevgini, üzme hiç kendini. Aşkını yalnız ben değil, kainat bilmeli. Saklama söyle sevgini, üzme hiç kendini. Aşkını yalnız ben değil, kainat bilmeli. Zeynep, konuşacaklarım var senin. Benim yok. Çekil yolumdan. Zorla güzellik olmaz Mahmut. Bu gönül ferman dinler mi Zeynep? Tutulmuşsun bir kere. Varsa yoksa sen. Bir umudum vardı hiç olmazsa. Ama o Nazmi iti geldi. Seni de umudumu da almak istiyor şimdi. Böyle konuşma. Ben de onu istiyorum. Yakında evleniyoruz. Hayır, yapamazsınız bunu. Üçümüz de yanarız Zeynep. Yemin ederim ki bırakmam bunun acısını. Delirmişsin sen, bırak kolumu! Sen intikamım yarım kalır. Ölümden beter alacağım acımı. Size cehennemi aratmazsam bana da Mahmut denir. Allah sizi mesut etsin. Birbirinize çok yakışarsınız. Sağ ol Sadık efendi. İstanbul'daki hayat ürkütüyordu beni. Çiftlikteki aşkımızın sıcaklığını bozacak gibi geliyordu. Ama Nazmi şehirde de aynıydı. Şefkatli, sıcak ve şakacı. Biraz ciddi.